Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola School Soninko xana kamma, o turan taxara me. Yo, xana ken Soninko, inshallah. Nga mun na kibi ko sa. Yo, me bi ke ɲaana, o ye ke lagarinŋa, o la du ke lagarinŋa, inshallah. Misale di, lengu muɲe, kena kata lengu muɲe. Misale di, xa ya ke, ka Google Chrome. Ke kun. Ok. An ga na ro ke seconde. An ga na la tunu misale di. Alle munga i ga internet ɲi sunu, i ga rono programme nu be noxondi. Do i ga application nu be ni sunu, i na ro internet noxondi, i ga be sunu. A ɲa i wo kita, ma ɲa ɲaxe ba, ɲa wo kita. Yo, xa ho sireni lemmuɲe. Ok. An ga na ro ke noxo tan. An ga na ro Google Chrome ke noxondi. An ga na ro ke noxondi seconde. An da sasa, a ga ni kondo. Misale di, n ke a ro ke noxondi. An ga la tunu n ga ro programme be tana di. Ok, nugunna, amma ke noxo wari. Amma ke noxo wari, ke noxo kon. Ok, nugunna no en xare. Mi gana fam siri ke kun. Ok, an ga na ro ke noxo ya. An ga na ro ke noxo kun, amma ri, an na application programme nugu su bagandi, n ga ro programme be noxondi. Yo, n pare ke programme be wari kun. An ga na programme su wari, misale di. Ke ga kundu. Ke ga su, an na tu, an na sara le mun kabat, yegini programme buru ɲa hayni kun. Ke kun. An ga ko noxo su ya, an na do anti ke yegini programme buru ɲa. Ok. Gella an ga na la tunu, an ga la tunu sasa kundu. An ga na la tunu na, misale na wutu halle. An par no koy. Ku kuna an ga na kuya, ay buruxa buruxana, an na sul janki fren. An na su bagay. Kembe an na kille mun kuya. Yo, bido hilli sikki su an na hay, i ga rono programme be no an na tu. Ok. Ke ga na girno. O ga le programme be tana kono, misale di. Ko Facebook. Facebook programme ni gono wadi. Ama jara na kun download ni an kan nan telo ke noxondi. Ko misale xa ya nge range Facebook am ko kun, ke kun. Ok, ama jara na an kan because ana megabyte biniya, awa, an batterie xa bini. Yo, xa ho jeni pay ken misale di. An ga na ro Google ke noxondi misale di. An ga na ro Google. Sasa. Misale di, n ga na Google kundu, an ga sasa WhatsApp, Facebook ay ken. N pay ken Facebook ke kun. Sasa, an ga na Facebook ke bagandi sella. Yo, ane, ana ma programme ke yan kan download mola ke noxondi. Anta mola space wut. Yo, anta bira wut mola ke noxondi, anta ho wut. An ga na ro karge kun tan. An ga na ro karge. Ana ke sande bagandi. Ok, nugunna. Ok. Misale di. Ke noxo, ke ni na bagandi sella. Na xay sere tanay. Ke noxo, an na rono ke noxo ay. Ay ke ni ke kara. Ke tombo ma kara kono. Ya ga ne xanne su keta. Ke kara ke gana kam. Ke kuna an na ro ke tan. Ana Facebook ke wutu, ana wara wen kamma, ana wara screen ke kamma. Ma misale di programme dambe su an ga yisunu. Misale di, programme yugana maxa time su an ga yisunu internet ke noxondi. An ga na ro internet ke noxondi. An ga na programme ke noxondi tan, arti yere kunne. An na programme ke, an na ke kara wutu. Misale, an na ke noxo wutu. An na ke noxo wutu tan. An na programme ke wutu, an na seni screen ke kamma. Time su an ga na ro ati ke ŋa tan, an perno programme ke direct. Ama jere time su manga nda muru internet noxondi. Mat ma min nan ke noxo famino. Ok. Ke yani important ŋa, nga la, nga munda na ko ya, ke ya hillandi ŋa, mbare hilli so ka wo me tabare. Yo, ke yani ngati, laydu ke lagarum pay ke. Inshallah, watna ranga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fara ka ke yani Soninke.